Укх шера дӀадийнача ялата боарам юртбоахама белхалой юкъе нийсденна кхоачам боацараш, хьукам дика хургболаш фу де деза? Уж кхыдола хаттараш дешхар вай мехкара масса йолча юртбоахама предприяте кулгалхоша дакъа лоацаш, ГӀалгӀай Республика гӀолла йолча Россельхозцентра викалаша дӀадихьача вӀашагӀкхетаре. Юртбоахама культураш дикача качествах хургйолаш дӀахьош ба из болх лаьрхӀа оттаяьча планах. Из цар мишта вӀаштӀехьа доал хайра Дзортова Мадинай. 20 гектар лаьтта дӀадийна дола чӀоагӀа кӀа дӀа мишта латад, чуэцаш бола хьукам мишта хургба а дийцар аргӀанара дӀайихьача семинаре. Ала деза, чӀоагӀа кӀа вай мехка дӀа ца ду тоъал ха яр. Цун бахьан да из фу иштта атта дӀалаташ ца хилар. Россельхозцентра болхлоша яхачох, хӀанз санна дика доал деш хилча, кӀа дӀадувш бола хьукам геттара дика хургба. Ала деза, Россе ворхӀ регионе чӀоагӀа кӀа кхедеш, царна юкъе я ГӀалгӀайче. Руководством Минсельхоза России на сегодняшний день ставятся задачи по увеличению твёрдой пшеницы. Растёт спрос на продукцию, так как из твёрдой пшеницы, вы, наверное, все в курсе, что делают макаронные изделия, муку, разные мучные изделия. Семинара гулбенна ба Россельхозцентра болхлой санна, вай республикера мел бола юртбоахамхой а, фермераш а. Цар хьалхадаьккхар кӀа кхедеш дола бехкамаш, иштта а фермераша дийцар шоашта ховш. БӀаргагу, укх шера ер опытный участок хоза лартӀа дий, хьахиннай, хьахетарга, кӀезига дукха урожайность хургья укхаза. Ер фермераш гулбаьб оаха дӀахьокха. Укх вай мехка из, ер кӀа кхеде йиш йолга, из вайна пайда хургдолга. Цун мах хӀанз укх замана, укхун мах лакха латт, кӀаьдчо. Твёрдая пшеница махи, мягкая пшеница яхача махи кӀезига лакха латт. ТӀаккха спрос дукха я укхун. Дохка эттача, мах дукха ба цун, дохка атта хургда. Из фермерашта дӀаала, из дӀакхайкаде, тахан гулденна да-кх. ВӀашагӀкхетаре къамаьл дувцаш санна, иштта хьаийцар кӀинда пробаш. Россельхозцентра лаьрхӀа йолча лабораторе дӀадухьийта лазараш дий, дац, кӀа дика дӀалата дий, дац тохкаш йола. У нас есть прекрасная лаборатория, чтобы проверить эти анализы, сделать эти анализы, проверить все эти показатели на современном оборудовании инфраскане. И результаты этих, как бы, анализов мы доведём до всех сельхозтоваропроизводителей. Кердадаьккхар тӀехьарча хана каст-каста хувцаш бола ха оттам геттара чӀоагӀа Ӏоткъам беш ба дӀадийнача ялата аьнна. Ӏалама хьал хувцалара бахьан долаш, ялат хеташ санна чуэца аьттув ба бац. Года в год терять урожаи и вообще может прийти к нерентабельности вообще ведения сельского хозяйства, если у нас не будет районированных и особенно адаптированных, я скажу, адаптированных сортов семян не только озимых, но и всех культур. Укх тайпара семинараш дӀакхахьар геттара эшаш да, хӀана аьлча укхаза аьттув бала кӀа дӀа ца латара бахьанаш тахка, иштта шоашта ховр довзийта. Ала деза, из санна йола семинараш сояц дӀакхухьаш йолга. Россельхозцентра болхлоша фермерий болх а, цар хьегаш дола къа а керте оттаеш дӀакхухьаш ба ер беррига болх. Дзортова Мадина, Карахоев Тимур, Ажигова Тамила, «Хоамаш ГӀалгӀайче».